Just ydw i. A fi Mel, a heddi rydyn ni'n mynd i'r afal ar fater difrifol iawn, aflonyddu rhywiol cyhoeddus. Os ydych chi'n fenyw yng Nghymru sydd wedi profi unrhyw fath o draeth neu gamdrin, mae'r llinell cymorth byw heb ofyn yma i ti. Rydw fi a ti yn menywod sy'n hoff iawn o siarad yn gyhoeddus am pethau personol, pethau sy'n digwydd i ni, ond mae siarad am aflonyddu rhywiol yn enwedig yn gyhoeddus, felly mae'n mor lletwyr, yn ydy? Ie, fi'n meddwl mae fe jyst wedi cael ei normaleiddio, lle weithiau ni'n teimlo fel, does dim hawl i ni cwyno amdano fe, neu teimlo bod ni'n grac amdano fe, mae fe jyst yn teimlo fel rhywbeth, dyna jyst beth sy'n digwydd pan ydych chi'n fenyw neu pan ydych chi'n merch. A that shouldn't be the case, ti'n Na, dim o gwbl, ond pe bai ni yn codi fe neu yn cwyno bob tro os rhywbeth fel yna'n digwydd i ni, so ni'n neud dim byd arall gyda bywyd? Literally dim byd, achos mae fe jyst yn digwydd trwy'r amser. Fel fi'n cofio tro gynta, o'n i wedi profi aflonyddu rhywiol. O'n i dal yn ysgol gynradd. Gynradd? Yeah, a bechgyn yn ysgol fi yn dweud pethau am corff fi achos es i datblygu bronna yn really gynnar. Ond dim jyst bechgyn yn yr ysgol, ond actually fel ddynion hefyd. Ac fel plentyn ifanc, o'n i'n teimlo fel, dyma sut mae pobl, neu yn wedig ddynion a bechgyn, yn edrych ata i nawr. A mae hwnna gallu really effeithio fel dy hunaniaeth a sut ydych chi'n meddwl am dy hun a weld dy hun. Yn bendant. Dwi'n cofio cael fy catcallio pan o'n i efo ngwisg ysgol. A dwi'n cofio codi hwnna pan o'n i'n blentyn. A rhywun dweithau, wel, fydd na un diwrnod lle ti eisiau gael dy catcallio, bydd ddim yn digwydd rhagor, so gwneu'r mwyaf ohono fe. Nawr dwi'n gwybod mae hwnna mor anghywir, ond ar y pryd, o'n i fel, so mae hwnna'n rhywbeth dylse bod yn validating i fi mewn ffordd, neu mae wedi wedi cymryd fi blynyddoedd i ail-ddysgu y ffordd dylse fi bod yn meddwl am y peth. Ie, a fi'n meddwl yn siarad am gwisg ysgol, fi'n cofio bod yn chweched dosbarth a naeth athrawes rhoi arian i fi i mynd i prynu teits a aeth hi dweud, dych chi ddim yn plentyn nawr a bydd athro sydd yn ddyn yn edrych atoch chi yn gwahanol. So mae fe literally yn digwydd mor gynnar a wedyn dych chi'n mynd ar teimlad na ac yr normaleiddio o'r agwedd na trwy i kind of bywyd fel oedolyn wedyn. Just my jaw is on the floor. Yeah. Mae hwnna mor amrhiodol. Ni'n dysgu menywod mae nhw sydd ar fai, a mae fe'n hollol anghywir. Dwi'n teimlo fel bod na ddim un gofod lle dwi'n ddiogel rhag hwn. Dwi'n gallu cofio bod ar y tren unwaith, oedd e'r tren ola i adael Llundain i mynd nôl i Gaerdydd, felly oedd e'n hwyr y nos. Ac oedd jyst fi a grŵp o ddynion yn y train carriage ma. Ac o'n i'n gallu clywed nhw yn jocian a siarad am be beth nhw'n gwneud i fi. Oh my gosh. A o'n i'n teimlo mor aniogel. Nes i actually dod off y tren yn Reading, sydd ddim lle'n agos i'r dydd. Ond oedd fi jyst yn teimlo well i fi bod ar y platfform na ar ben fy hunan yn y tywyllwch na pa fy'n rhoi ar y tren. Pe bai fi wedi gallu textio llinell fel byw heb ofyn, falle swn i wedi teimlo bach mwy gyfforddus, neu hyd yn oed just cael rhywun fyna i bod fel, reit, os wyt ti'n dod off y tren, dyma be i wneud nesaf, neu just gwybod bod na rhywun allan fyna yn gofalu amdana. Gosh, honestly, gyd o'r amser fi wedi profi aflonyddu rhywiol yn cyhoeddus, os o'n i'n gwybod amdano'r llinell cymorth byw heb ofyn, byddai'n teimlo fel oedd na rhywun na i just siarad i dweud bod sut o'n i'n teimlo yn really valid, achos lot o amseroedd, o'n i wedi profi rhywbeth, a weithiau yn dy hun, di'n teimlo fel, ydy hwnna'n rhywbeth dwi gallu mynd i'r heddlu amdano, neu ydy hwnna'n rhywbeth fi gallu dweud i ffrindiau fi amdano, ond actually jyst i cael rhywun fel
byw heb ofyn i dweud, mae hwnna ddim yn okay, a jyst i gofyn, like, wyt ti'n iawn, like, sut ydych chi'n teimlo, mae hwnna gallu bod yn really pwerus, fi'n meddwl. Os wyt ti neu rhywun dy ti'n adnabod wedi cael ei effeithio gan gamdrin neu draeth rhywiol. Cysylltwch a byw heb ofyn unrhyw bryd. Mae cymorth cyfrinachol rhad ac am dim ar gael trwy galwad, text neu sgwrs.